Panyansa voice box tatulutsa klipi kamene kakuonetsa ndithu a Lighton Mangochi akuyamikira mtsogoleri wa dziko lino kuti apanga chiganizo chabwino powabwezera mphamvu a vice president olemekezeka Dr. Saulos Chilima amene patakali pano ali ku Dar es Salaam dziko la Tanzania kumeneko akuyimira dziko la Malawi pa mwambo wa Union Day umene uchitike mu mzinda wa Dar es Salaam lero pa 26 April 2024. Ndiye pano tabwera ndi bambo Andrew Masako Banda amene akufuna kuyankha zimene ananena a Lighton Mangochi mukakilipi kamene kaja, komanso iwo asangoyankha amangochi okha akufunanso kukambapo pa zimene anthu omenyera maufulu kuno ku Malawi amagwira ntchito yawo pano pa Nyansa Voice. Ndiyete tikhale limodzi kuti timve kuti Andrew Masako Banda akuti bwanji modio yawo lero pa 26 April 2024. Moni amalawi anzanga kulikonse kumene tili, taswera bwanji tonse, taswera bwanji. Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masako Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera mboma la Mangochi, amene ndine vice president wa bungwe lija lokondedwa la Malawi First, the People First, bungwe lokhalo pressure group yokhayo imene anthu amene tikupezeka umeneko cholinga chathu ndikulankhulira Malawi, komanso tikulakalaka titakhala ma freedom fighter, tikhale anthu omenyera ufulu weniweni a Malawi opanda cholinga chilichonse. Gulu lathu tonse amene tili kumeneko cholinga chathu ndikumenyera ufulu a Malawi basi. Choncho ndizomvetsa chisoni kunena kuti pali anthu ena amene tidayamba nawo amene amachita kutulutsa maaudio kulankhula molimba mtima ndipo nkulimbitsa a Malawi, koma osadziwa kuti amalankhula izi ndikuchita izi ngati ma activist, koma cholinga chawo chili chofuna kuti aonedwe ndipo apatsidwe cholowa. Amalawi anzanga, ndizomvetsa chisoni kuti anthu tikusankha kugulitsa dignity, tikusankha kugulitsa umunthu wathu, ulemerero wathu wa umunthu wachibadwidwe chifukwa chofuna ndalama. Ndizomvetsa chisoni kuti lero munthu angasinthe zochita chifukwa chonena kuti akuti achakwera ndi achilima ayanjana ndipo abwezerana maufulu. Ndiye nkunena kuti pamene popo basi achakwera achita bwino kwambiri chifukwa choti abwezera achilima mphamvu zawo, abwezera passport ndipo apanga delegate kukakhala nawo ku meeting ndizochitika za ku Tanzania. Amalawi anzanga, ndi chinthu choseketsa kwambiri kuona activist wabwinobwino wachidzazire kuti alankhule mogodoka poyerekeza mavuto a dziko limene Amalawi tikukumana nawo, mavuto amene mtundu wa anthu akuvutika, koma iye ndikuona kuti chifukwa chonena kuti achakwera apatsa achilima, nkunena kuti ayi ndithu achakwera aonetsa kuti ndi president, achakwera aonetsa kuti akufuna kuti mdziko muno mukhale mtendere. Mtendere wake uti umene mukunena inu? Ma activists amene mukumajoina activism ndi cholinga choti mupezepo ogwira, mukukhumudwitsa anthu, mukukhumudwitsa Malawi. Komanso ineyo ndilokhumudwa kwambiri kunena kuti kuchokera mmene tidayamba boma lathu la democracy kufika lero apaki magwiridwa wa ntchito takhati kwaona. Ma NGO ni ma CSO osiyanasiyana takhati kwaona amene amagwirira ntchito. Magwiridwa a ntchito alero akupereka mafunso. Apaki mwakhala inuyo mukukambirana ndi achakwera kambirimbiri, mukakhala kuti kaya mwina mwake kandalama kenake kachita ngati kavuta, mumathamanga kufuna kuonana nawo mupeze kandalama kapena ka uniform kakhaki, mukatero mutambalale. Pamene ife takhati kuonani inu kuyambira mboma la UDF, mboma la DPP, mboma la PP, kudzabweranso mboma la DPP imene mmachitira, mmalankhulana ndi president kawiri kapena kamodzi basi, kenaka timakumvani mwapita Mount Sochi kumene kuja mukapanga press briefing yolankhula kusonyeza kukhumudwa kwanu ndi boma. Ndipo izi mwakhala mukuchita boma lomwe lapita la DPP pansi pa utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. Takhati kuonani mukuchita ma press briefing, kapena mwina ma press briefing amene ajanka kutumani ndi achakwera. Munali mbali imodzi yothandizira HRDC. Chifukwa iyi magwiridwano a ntchito lero ino apaki mukugwira ntchito mofanana ndi HRDC. HRDC inkaitana ma press briefing pafupi udzudzula boma la DPP pansi pa utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. Inuyonso mmachita chimodzimodzi ma press briefing, simmati mwapita liti Mount Sochi Hotel
kukapanga ma press briefing. Koma lero HRDC lizi inuyonso nchimodzimodzi mulizi. Mukati mukufuna kulankhula zimene boma likulakwitsa kapena achakwera zimene akulakwitsa, mumapita ku nyumba kwa achakwera mukamwetiwa mkaka mukadye ma sausage pochoka umene kumulandire ma envelope kenaka muime patsogolo pa kamera akujambuleni muli limodzi ndi achakwera. Mukatero mmakhala kuti mavuto anu atha. Ndiye tikufuna tikuwuzeni kunena kuti magwiridwe anu antchito ife tikuwaona, dziko la Malawi likuona, nzika za Malawi zikuona kunena kuti inu simuli serious ndi mavuto amene amalawi ali nawo. Chifukwa ndikambirimbiri kamene mwakhala mukupita kaonana ndi achakwera ku nyumba kwawo. Zayamba liti zongokaonana ndi president ku nyumba kwawo pamene naja simunkapita kaonana nawo. Chifukwa chani? Chifukwa chani munkathamangira pa media? Chifukwa chani munkathamangira ku Mount Sochi Hotel? Kodi lero kapena Mount Sochi Hotel ikukukanizani kuti musapite kapangira press briefing? Kumene mwaona kuti mungapita mwakakambirana ndi president kukadandaula ndikokhako basi ku State House. Ayi tikuonani ndipo tikutha kumvetsa kuti dziko lapansi zoona anthu Satana amulandira ngakhale m'mipingo, amulandira ngakhale mzipembedzo. Ndipo tikuvomera pano kuti aliyense amene wadya ndalama za anyamata a Tonse Alliance mitu yawo ikumakhala ngati sikugwira, ndipo umunthu ndi conscious yawo yafa chifukwa cha ndalama zimene adya, zimene ndi ngakhale so za misonkho ya Malawi zimene akanatha kupereka mzipatala akumayika m'mayunifomu akhaki ndi kumapereka kwa akulu azipembedzo, kwa akulu mabungo osiyanasiyana ngati mene anchitira m'bale wathu amene uyu ndi wakukalonga, amene lero tikumuona kuti zolankhula zake ndizosagwira chifukwa munthu sungamuyamike chakwera chifukwa choti amubwezera chilima. Kodi inu amangochi simukudziwa kuti mavuto amene tikumana nawo wa inu Alton Mangochi? Simukudziwa kuti mavuto amene tikumana nawo mdziko muno nchifukwa cha chilima? Simukudziwa kuti manifesto onse amene anatipangitsa kuti ife tivulale amalawi anachititsa limezi ndi chilima? Kodi kukhulupirika inuyo chimene mwachiona kwambiri chimene chakukomerani kuti mpaka musangalala chifukwa choti achilima abwezeredwa mphamvu, chifukwa choti achilima apangidwa delegate, chimene chakukomerani inu ndi chiti? Mwayiwala kunena kuti achilima ndi amene anatinamiza ntchito 1 million. Mwayiwala kuti pakamwa pa achilima ndi pamene ananena kuti tidzagula fertilizer 4950. Mwayiwala kuti ndi achilima pakamwa pawo ananena kuti tidzidzadya katatu. Mwayiwala inu kuti ndi achilima ananena kuti madzi magetsi tidzalumikiza ulere. Mwayiwala inu kunena kuti mapasipoti ndi malaisesi adzidzapezeka pa mtengo otchipa pakamwa pa achilima. Kodi makamaka mukamanena kuti inuyo zakukomerani kuti achilima abwezera mphamvu, pali ubale wanji pakati pa inu ndi achilima? Musapeze temberero ndi tsoka pamene mukufuna kugwiritsa ntchito amalawi, pamene mumatulutsa maaudio anu ndi kupanga ubale wanu ndi achilima kapena ndi achakwera. Ndiye mlero mwalandira kati ndalama totani, koma ndikufuna ndikutsimikizireni kuti aliyense amene atadye ndalama za anyamata a Tonse Alliance ndikuyamba kulankhula zinthu zokomera Tonse Alliance ndikukhumudwitsa dziko la Malawi. Aliyense apeza temberero ndipo avutika chifukwa ndalama imeneyo kulibe kumene muchite nayo zwanzeru, ndipo palibe kumene mupite nayo. Kaya mwagula magalimoto, kaya mwagula manyumba, koma zonsezo zitha ufumu usanatuluke mboma. Izo mukhulupirire ndipo mudzandiuza. Aliyense amene akudya ndalama zopatsidwa ndi anthu andale yake sochokera ku Malawi Congress Party, kaya ndi ku UTM, kaya ndi kuti, mudziwe kuti mukumana ndi temberero. Amalawi anzanga tiyime pa chilungamo. Tinasintha ndale zathu kuchoka ku chipani chimodzi kubwera ku zipani zambiri opanda wina amene anatipatsa ndalama. Palibe amene anagulidwa nyumba, palibe amene anapatsidwa dzimanga kapena zakudya china chilichonse mmene mungachitchule. Nthawi imene 1994 timavotera matipate kunalibe kugwiritsa ntchito ndalama. N'chifukwa chake mukuona inu kuti amuluzi adalamulira dzikoli, ngakhale anthu ena amalankhula kuti amuluzi anali osaphunzira, koma anayendetsa bwino dziko kuposa aliyense, kusiya kuyana ndi nyansi zimene zikuchitika mboma ili la Malawi Congress Party, kumene kuli zipani 9, anthu sotsogolera amene koso oposa 9. Koma zimene akuchita ndizosathandiza chifukwa choti agwiritsa ntchito njira zimene Satana amakuzikonda kapena uphungu umene Satana amapereka. Ndiye ziphuphu kupatsa anthu ndalama ncholinga choti anthu awavotere. Tilimbitsane mtima pano ndikubwereza onena kuti amalawi anzanga
tiyeni tikhale ndi mtima wokonda atsogoleri amene akhale ndi mfundo zawo, amene akhale ndi mbiri imene tikuwadziwa kuti angathe kuyendetsa dziko lino, osati mtsogoleri amene angabweretse kudzatipatsa zinthu kapena ndalama. Aliyense amene afune kudzipezetsa tsoka alandire ndalama za Malawi Congress Party za anyamata a Tonse Alliance. Ndipo mudziwa kunena kuti Satana alibe gawo m'dziko la Malawi chifukwa choti ononse muthera limodzi. Aliyense amene atadye ndalama za misonkho ya Malawi pamene Amalawi tikulira mzipatala kufika lero zaka 4 palibe mankhwala mzipatala, anthu tikugula zinthu modula, miyoyo yonse ya wanthu yatembenuka kupita pasi kucholika. Azibambo ife amene tili ndi ana mmasukulu mmayunivesiti kufika pofika ngati tikufuna kuchita misala kusowa mayankho kuti tiyambira pati tithera pati. Mabizinesi onse asokonekera pamene Malawi Congress Party ikuyima ndi kufunitsitsa kuti idzapitirize kuyamulira dziko lino pogwiritsa ntchito mphamvu za kumidima, kuba komanso kugawa ndalama zimene azipatsa mphamvu yoyipa. Amalawi anzanga, chenjezo musaone ngati ndikungolankhula, ili ndi vumbulutso. Musagwiritse ntchito mtsogoleri wina aliyense amene abwere ndi kupereka zinthu, ndalama, kaya ndi chuma, kaya ndi chani, katundu. Musalandire chifukwa katundu amene ndi waziwanda. Musadzinamize kunena kuti mungodya katunduyo, mudya ndalamazo, koma kuvota mudzavotera ena. Sizitheka chifukwa mukangodya ndalama imeneyo mwadya mizimu yoyipa. Mukangodya dzimanga zimene anthu akugawa, mudziwe kuti mwadya zinthu zimene anthu azipempherera kuzika ziwanda, zimene zidzakupangitsani inuyo kuti mudzaona ngati mukulota mukuvotera anthu olakwika. Muzidzadzidzimuka kuti mwalakwitsa koma anthu mutavotera chifukwa choti munadya katundu ndi chuma chawo. Zinthuzo akumazipempherera ndi ziwanda. Ndiye ndikukulimbikitsani pano Amalawi anzanga, tilimbikitsane onena kuti nthawi yachisankho ikubwera. Asiyeni adye iwowo, ife ndi njala Mulungu atilera. Mbalame zamlengalenga sizilima sizikolola koma zimadya, Mulungu amazisamalira. Ndiye inuyo musataye nthawi ndi kudya zinthu zimene anthu okhulupirira ziwanda ndi mphamvu za kumidima akukugayirani. Asiyeni adye okha, ziathere okha. 2025 tipemphere, tivotere anthu amene sagwiritsa ntchito chuma, sagwiritsa ntchito kutipatsa katundu. Chifukwa aliyense amamatulutsa katundu kapena ndalama, mudziwe kuti iyeyo ndi wachinyengo, chilipo chimene akufuna kubisa. Choncho Amalawi anzanga, ndi mawu awa mudziwe nena kuti ma activists onse amene adya ndalama ya Tonse Alliance athera limodzi ndi Tonse Alliance. Ndi mawu amenewa ndikufunireni usiku wabwino, tikufunireni moyo wabwino, komanso Mulungu adalitse anthu onse oyima pa chilungamo, ndipo ateteze anthu onse amene tikulankhula zoona. Tikudziwa kuti pamene tikulankhula zoona adani mukuchulukira, koma mu dzina la Yesu Khristu ndi mphamvu za Mulungu wolenga amene analenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano, atiteteza tonse, ateteza zipani zonse, ateteza atsogoleri onse amene afunira dziko la Malawi zinthu zabwino. Usiku wabwino. Mulungu adalitse Malawi, Mulungu adalitse aliyense opezeka m'dzikomo. Zikomo.